Бүлүү улууһугар инбэлииттэр декадаларын чэрчитинэн уонна Марк Жирков үбүлүөйүгэр аналлаах Бүлүүтээҕи Марк Николаевич Жирков аатынан оҕо музыкальнай оскуолатын коллектива доруобуйаларыгар хааччахтаах оҕолору чөлүгэр түһэрэр кииҥҥэ кэлэн оҕолору музыка кэрэ эйгэтигэр уһуйан кэрэ бэлэх ууннулар. Бу тэрээһин сүрүн сыалынан музыка киһи олоҕор суолтата элбэҕин тириэрдии, музыканнан киһи эмтэнэрин быһаарыы, музыка искусствотыгар тапталы, дириҥ өйдөбүлү иитии буолар. Музыка дьикти күүстээх алыба ханнык баҕарар киһи кута-сүрэ, ис эйгэтэ сайдарыгар, кэҥииригэр, байарыгар сабыдыала сүдү буоларын умнумуоххайыҥ уонна ахсынньы сүбэ биир күнүгэр оҕо искусствотын оскуолата 60 сыллаах үбүлүөйдээх тэрээһиннэригэр кэлэн көхтөөх кыттыыны ыларгытыгар ыҥырабыт.